Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра ари апрограмма акӏвзыршауа йпоэма Агача Мухӏамад йсуратква йгӏалхӏхыз йыгӏвбахуа атшцӏвара йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Сапшитӏта мара ахъвлапын йатаркӏвах, Агача Мухӏамад йшйгӏвыз хъасцӏитӏ, ауи йсуратква рхатӏ сгвы йтымцӏуа йтаркӏвапӏ, ауат сара пхьынцӏыгӏва сшӏарцӏитӏ. Мара дтабзазатӏ, дкӏьачватӏ лкӏьаригьи, араъа йтан зунашвачпагӏвыз йкыт, ауи дрыквцӏанта ажвлыгажвгьи гӏаригьи йгьачвимдзатӏ заджв-заджвыкӏ йцаркӏыз атшыт. Йдыршыштӏ заманкӏ хӏазхъшаз ари апсыхӏва, щажьы йгӏагылуамца йынхатӏ ауат, йгьырмауазтӏ хвитта йыртахъыз апсыхъва, йарпсуан рыгвква йызлашваз акъазауат. Араъа ужвыгьи хӏара хӏпсы таныкъвитӏ, араъа йшыцӏу гьхӏхъаштылуам хӏа хӏпсчва, Агача Мухӏамад сара сйызныхӏвитӏ, ауыгьи йчхӏитӏ йчхӏауа марачва. Агача Мухӏамад дцалун Домбайгьи, араъагьи йсуратква гӏанйыршун, йалихуан дсакъуа ацкьагьи апӏайгьи, хӏпсабара пшдза рхъвыхра акӏвйыршун. Ауи йсуратква йрыуапӏ Домбай ацӏхгьи, ауыгьи сызларыразуа щардапӏ, араъа дшгӏайуаз Мухӏамад хьапщ гӏацӏхра йсурат йахӏвахуа спахь шахӏатта йщтӏапӏ. Тшрыздырауа йдамыз нурква абыхъв сышква, аццычкӏвын йгылу амза гӏагӏвынкӏкӏитӏ, шдымрыхъвауа тшгӏащтӏырхтӏ амзагӏва айрышква, ацӏх хъвыцраква йамайчуа йгӏазыркӏкӏитӏ. Са йсыласхӏвитӏ ари хӏдуней апшдзара, ауи хвду шаму бзита йгӏасгвынгӏвитӏ, са йсыласхӏвитӏ ари хӏдуней ахъгӏара, ауи абжьы пшкаквагьи срыздзыргӏвитӏ. Саргъаритӏ Теберда апсыхӏва дара, Агача Мухӏамад йсуратпӏ ауи, хӏуагӏа рхабарква йрылапӏ уыжвгӏандзара, ашӏыпӏа шдыртшхъвауи йшыргвапхауи. Ари ашӏыпӏа рыман бзазартата, абазаргӏа щарда араъа йтан, зныкӏ ахъаз йалтӏ ауи бзигвыгъа штата, зныкӏ ахъаз дара йгврыдзган азаман. Йызбитӏ схъатала санапшра сгватшныта, ауатквагьи йшгӏаныпщуа асурат, йшакӏвшаз сгвынгӏвитӏ, хӏуагӏа рынцӏра баргвыта, ауырата йгьдмыртынчуазтӏ Хӏаджьрат. Йахъыспӏта ахьта, хӏайгвыргъьахпӏ апхара, араса йгӏаснардыритӏ асурат, йхъасцӏитӏ сара йшхъахьхуш абзирахара, ачвгьарахара шцахуаш зны ахрат. Йсгвапхитӏ нхаракӏ йызхьзу Теберда дзныхӏва, ауи Агача Мухӏамад йсуратпӏ, ауыгьи йсхӏвапӏ йшазалсхуа сара сныхӏва, ауыгьи сара сыхъаз гӏальаматпӏ. Йкӏарпсахитӏ ацӏлаква мачӏ-мачӏ рбыгъь гвгӏваджьква, апсра тшазначпитӏ зныкӏ йачӏваз ахӏвра, агъны гӏадзуштӏ, дукӏ йнамихуа йгӏвас-гӏвасуа, ауи сгвынгӏвитӏ хӏпсабара санапшра. Дзынмгӏващкӏла дцитӏ пхӏвыс шӏакӏ закӏы дазхъвыцуа, нашхыйаракӏ гӏалыдсылтӏ йылгвнымгӏвуа, абзазара апсахраква лырхъвыхуа, дымгӏвайситӏ ауи адзын даздзыргӏвуа. Йгьалгушым щта абзазара ауыла, Агача Мухӏамад ауи хъайцӏитӏ, днапшитӏ дщаквкӏыта абыхъвква рахьыла, ауат бзазауищтара щарда цӏитӏ. Сгвы ахвгӏатӏ Теберда атшпы суратгьи Агача Мухӏамад йхӏызгӏанйыршаз, сгвы ахвгӏатӏ дара ачкӏвын хвыц йгъайратгьи, ауи мца ацӏихъита дшмацӏауаз. Цӏлагьи хӏврагьи хӏахъвгьи гьасщатӏ араъа, адзыгӏвлас ачвапшырагьи сгвапхатӏ, щхъа шӏыпӏакӏгьи гьгӏасыхъвламкӏкӏатӏ араса, ари йайгӏайуаш пшдзара са йгьзымбатӏ. Агача Мухӏамад йсурат сбзибара йгӏакӏнысхныс сзылымшауа, йсшвгӏакӏынхалтӏ ауи йгӏахъыцӏуаз пшката алашара, са сгвы зынгьи йгӏатымцӏхырныс йгӏаталтӏ. Хӏсуратчпагӏв йхъайгылтӏ йъазара хӏагӏата, йбзагӏвыра гӏатачважвитӏ сара сгвы, ауи йсуратква хӏа йгӏахӏитӏ согӏата, йаквумныс ахъаз рыцӏагьи хӏхъагвы. Зтажвшвырта ахьызпӏ Асурат схъызкъьалыз ауыгьи йгӏвытӏ Агача Мухӏамад, йгӏасыдсылитӏ са абыхъвла йгӏабгъалыз. Суратчпагӏв йгӏашӏайрысыз азаман адзы хӏвацӏвитӏ, адзы гӏалбгӏитӏ хъамкӏыхла, ашвахъ гӏахъычуа йрыдтшалитӏ атшпква. Са йсзыгӏамдырстӏ, мадзакӏ агитӏ йцӏакӏыта, йгӏаснатитӏ ауи сгвала ахьпцӏаква. Ауи йапшгъвыцпӏ сара сызлу сбзахара, ауыгьи сара йсыгӏвкъьитӏ йхӏвацӏвауа. Санахамдзауа ншитӏ абзирахара, йыншитӏ сара сзаман сангӏахьшвауа. Сгвы срыбагъьитӏ, сапшитӏта адзтажжырта, са йсрыласырныс сгвала счӏвырхъаква. Йсчпалуштӏ са Мухӏамад йсурат апшырта, йгӏасхъвшвахуаштӏ сара сылахь ачхъаква. Аригьи йахьызпӏ Гваначхьир дзтажжырта, ари Агача Мухӏамад йсурат. Араъа акӏвын гванаргӏа рынцӏырта, адзы абжьы ауат йгӏархъшаз уарадпӏ. Тшгӏасыланашитӏ са ари апшдзара, арат ссатырквагьи ауи йснаргӏвитӏ. Адзы тажжыта псайспадза йанхъдзахра, йахӏвуш датшугьи бзита йгӏасгвынгӏвитӏ. Са йгьсзахъцӏум азаман йахъысуа унашва, ауи гьизычпум хӏара хӏпны заджвгьи, ауаса са сызцӏабыргызлуштӏ сашва, спсындзы гьасгьажьушым ауи зынгьи. Уашӏамсуа уыгӏвла Гваначхьир дзтажжырта, гъынгьи пхынгьи йуымпсахын уара убжьы. Араъа акӏвын гванаргӏа рынцӏырта, ауат урызхӏвахӏв угӏашӏыхумца щажьы. Шауан акьлиса хӏва йызхьзу йсуратгьи Агача Мухӏамад дамайчу йгӏвытӏ, абгата йзырхъйатӏ Мухӏамад ймурадгьи, ауыс магӏныта йаму гӏайгвынгӏвытӏ. Аджьуар хвынгылапӏ хьдзыла пшдзата йхърыста, Анчва йкъару йгӏахъшан акьлиса акв. Араъа дгӏайитӏ зхъа зпхьадзаз гӏвычӏвгӏвыста, йыздырыз бзита Анчва йажва ахв. Шауан акьлиса атурых джьащахъвапӏ, йгӏамгӏвайстӏ ауи тшампсахуата хъара. Ауи кьангьашта хӏа хӏзамангьи йахъвапӏ, йарбайауа хӏара хӏуагӏа рынцӏра. Шауан акьлиса Мухӏамад йгӏатгарапӏ, йыршӏыйара йахӏвра пшдзата йгӏаншатӏ. Шауан акьлиса Мухӏамад йбзибарапӏ, йынцӏныс хӏайхӏыцта ауи йгвы йгӏатшатӏ. Ахӏахъвцхӏа ахьызпӏ асурат сзырхъвыцуа, Агача Мухӏамад йбзагӏвыра пшдзапӏ, йгӏахъшвалтӏ йымрыдзуа агӏамта хӏзырхъвыхуа, ауи йапщылу ахабарква бзапӏ. Ара йныкъвун фырра злаз атшыгӏвква, ахъацӏара амгӏващква гӏамырдун, хьантан ауат гӏазлысуаз асквш гвыгӏвмыгӏвква апсра йызлапылуаш рыкӏвдырква ацӏырдун. Йара ужвыгьи ахӏахъвцхӏа адзхъа хӏчӏвата йахъысыз асквшква хӏрыщтахьпшитӏ хӏара, йгӏахкӏитӏ йара ужвыгьи хьзы змам йачӏвата апхъала йбзазаз йгӏанырцӏыз рынцӏра. Ауатква йгвы йгӏанагхуан Мухӏамадгьи данадынхалуаз зыхьыз хӏхӏваз йсурат, дазхъвыцуамцара йагӏвсыз азамангьи напӏыла йзыкӏтӏ ауи йахьчӏва ймурад. Агача Мухӏамад йсуратква йрыуапӏ йсгвынскӏылыз бзита Учхъвылан ахъыкв. Дынхатӏ ауи заманкӏ акъвырчква дрыла, дынхатӏ ауи заманкӏ апсара йыкв. Цхӏашвыла йхъгӏву ахъыквшла апстхӏва йаруанпӏ, адзы гӏархънычӏвитӏ ацхӏашвква йратуа, йгӏадзатӏ апхара апшаква йхӏызгӏаргуа, йрызхӏатӏ агвыгъараква хӏазхчауа. Арыла гьабакӏ йгьашӏашвахуам абна, ауаъагьи абзазара акӏвшитӏ, угвы йаланархӏитӏ дара абна абра, ауи атынчра упсы гӏахьыннаршитӏ. Йджьасщитӏ Агача Мухӏамад йбзагӏвыра, ауи сапшитӏта гвала шӏыц сзырхӏитӏ, ауи сапшитӏта йалдзгӏитӏ са сбаргвыра, хӏдуней пшдза Алашара щардахитӏ. Ари Къарча ауыхвараква ахьызпӏ, ари Агача Мухӏамад йсуратпӏ, йгӏаныпщитӏ бзита хӏара хӏылахь йахьыз, ари хӏбзахара йгӏаннаршаз уарадпӏ. Абан йыруыхвитӏ ауарджьакъ хӏагӏата, шгӏатычуа убитӏ ауи йбзахара лгӏва. Абан йыруыхватӏ аццаквкӏыла пшдзата, ауи йазцитӏ, йубитӏ бзахара мгӏва. Дгӏамгӏвайситӏ пхӏвыскӏ, лсаби лнапӏычкӏвын лыма, лхъагвы аквыта лахъвахькӏьала дпшитӏ. Дызквгылуа ари адгьыл тшыт дапшвымапӏ, йтамшвахуа лгвы агвалаква нкъвылгитӏ. Агача Мухӏамад йхъарамкӏва дбзазатӏ, дтан бзидздза ауи асатинква ркыт. Агача Мухӏамад араъа дъазатӏ, йызгӏайтӏ ауи адахӏвраква тшыт-тшыт. Архыз атшпы зыхьдзу сураткӏгьи йымапӏ Агача Мухӏамад, ауыгьи схънахтӏ. Хӏсуратчпагӏв йыпхдзы ари адзыгӏвчкӏвын йыладзтӏ, хӏсуратчпагӏв йгвала атолкъвын гӏащтӏнахтӏ. Адзыгӏв атшпыкӏ ахӏвра пшдзаква ннаркӏылитӏ, атшпыкӏлагьи ахӏахъв дуква аквпсапӏ. Адзыгӏв аквтшчӏвумца анагӏула йкӏнылитӏ, ауи адзы цкьа хӏбзазара йапсапӏ. Атдзы йгӏаджвылцӏын ажвхьагӏвчва насгӏаситӏ, ауат шазхъвыцуа ажвхьамта йазпшитӏ. Пшапхакӏ щаквкӏыта ащаквкӏвахӏва йгӏаситӏ, ахӏвра пшдзаква йанрылсуа мачӏкӏ йхънаркӏьитӏ. Абзазара гьгӏашӏасуам лахъвгӏахъасракӏ, абзазара дазгылапӏ Мухӏамад, дгьгӏахьшвум хӏсуратчпагӏв йамамкӏва гӏашӏасра, гӏапсаша йамхӏвауа йпссгӏауа хӏзаман. Датша сураткӏгьи йахьызпӏ йачӏвархъвыхга, ауыгьи йгӏвытӏ Агача Мухӏамад, ауыгьи сара сыхъазла йырхъвыцгапӏ, йапщылапӏ хӏызлабзазауа хӏзаман. Йачӏвакӏ гӏайзыккӏитӏ Мухӏамад йпшдзата, ауыгьи зны йхӏырхъвыхныс аквнагапӏ, хӏнапшыпӏ айачӏвархъвыхгаквала хӏагӏата, ауи магӏныта йаму алхӏыргапӏ. Ауи ари йсуратгьи кӏкӏитӏ йачӏвата, йшангӏалуа гӏбитӏ ауыгьи адуней, йстахъыпӏ йачӏвархъвыхга сыгӏвначӏвата йгӏасауныс хӏызланцӏуаш абалалай. Хӏсуратчпагӏв ййачӏва кӏкӏрагӏатӏ ужвыгьи, ауырата йакӏвшатӏ ауи йынцӏра, йсквшпхьадзарала ауи мачӏдзакӏ дажврыгьи ауырата йгвы йтула дшӏазтӏ йара. Архыз ахш рхарджьырта суратпӏ арыгьи, аныбыжьла сквш 50 йнадзахьатӏ, Агача Мухӏамад йахьчӏватӏ ажврыгьи, сквш 50-ла унаскӏьахта йгӏанйыршатӏ. Абан йъахӏвуа мамырта арахв гварта, абар йъагылу пшдзата атыдзква, ахш рхарджьырта йгӏадрайдзитӏ ахш цкьа уарта, ауи йарбзийитӏ анхагӏвчва рыгвква. Ахш рхарджьырта йачвыхъарамкӏва йагӏвкъьитӏ адзыгӏвчкӏвын дара кьахвта йхӏвачвауа, ауасамца хӏара хӏзамангьи агӏвситӏ, хӏара хӏмчымти хӏшӏари агауа. Йгьажвуам, йатахӏхӏвахпӏ Мухӏамад йсуратква, зны йаъаз хӏара хӏбзазара гӏархчитӏ. Йыхв щтӏырхитӏ дара Мухӏамад аратква, ауи йыршӏыйара йхӏгвынгӏвуа йырчпитӏ. Архыз апны щыбжьан сурат сапшитӏта, Агача Мухӏамад йшигӏвыз сгвынгӏвитӏ, тшпсырщитӏ тынччкӏвынта ажвква лачӏвитӏта, амш йацу абыжь кьахвква йрыздзыргӏвитӏ. Йгӏахъычуа амца алгӏва хъалитӏ хвхвата, абзазара дамыгъа аннацӏитӏ, анахь унаскӏьата тшщтӏырхитӏ акъвырчква пшдзата, щарда шырхъыцӏхьу ршлара йхъаунарцӏитӏ. Амзагӏвква йырхьынхӏалитӏ абыгъьгвырква, ауат пхьадзара рымамкӏва йщардапӏ, апшвахӏв йапшгъвышвпӏ хӏбзахара гвыргвырква, багъьата йузакъвымхуа йаларпапӏ. Ауатква ракӏвпӏ Агача Мухӏамадгьи. Йсурат апны лашарата йхӏйырбаз, хӏа йхӏыцта йбзазаргӏатӏ ауи йтамамгьи, йсурат апны дзызхъвыцуамца йгӏайхчӏваз. Архыз апны щымта сураткӏгьи гьсхъмаштылхтӏ, Агача Мухӏамад йгӏайдахӏвын йгӏвытӏ. Йгӏаншахын амара, йаргвыргъьатӏ ашта, Архыз анурква бажвта йгӏахъагӏвгӏвытӏ. Йайчважвитӏ гӏвыджь, йрызхъвыцитӏ адзын уысква, ачва йырхыз ртдзы аргван йаквырцӏахтӏ. Тшапсахитӏ ацӏхи амши анагӏвысуа, мачӏ-мачӏымца ашуарагьи щаквчӏвахтӏ. Ас шӏыц тшазпшуа наубида анахь акъвырчква, асыжв ауат тшыт-тшытта йгӏаркӏынхалтӏ. Багъьата йгылапӏ ахӏауа агӏвырцуа, амзагӏвцӏлаквагьи адзын рызгӏаталтӏ. Щарда йнадзитӏ хӏпсабара ахӏальшанква, ауат бзидздзата йдыритӏ Мухӏамад. Йызгӏайыргӏатӏ ауи ужвыгьи ашахвква, йлашарата йырпщылата рахӏмат. Архыз апсыхӏва сурат бзипӏ йшызбазла, Агача Мухӏамад йгвы йтаз йырхъйатӏ. Ари ашӏыпӏа йапамаз абазан, абзигьи ачвгьагьи ауат йрынйатӏ. Пхынтшуарагьи гъынхьчӏвачӏва къвмыльгьи рчхӏумца, апсыхӏва йтанцӏуан хӏапхъанчӏвиква зны. Йапщылаз рылахь ашындаг рылахӏумца, агвымхарагьи йзапшӏагылзапӏ зкьны. Ари апсыхӏва ахабарква бзаркӏвапӏ хӏа хӏыжвлара йырхӏваркӏвитӏ йахьчӏвагьи, ауыгьи хӏыхъазла кӏара йапсаркӏвапӏ, йгӏахӏгвалашвитӏ ауатква ансимшгьи. Агача Мухӏамад Архыз йазигӏвыз йсуратква зымгӏвагьи сара йсгвапхитӏ, бзибарата ауи Архыз йазикӏыз йсуратквала хӏйыргвыргъьауа йхӏйырбитӏ. Архыз атшшара асуратгьи гьгвымхам, Агача Мухӏамад йгӏапсара йахвпӏ, араъа йныкъваз хӏуагӏа рыхьыз гьгӏвымам. Ари апшдзара хӏуагӏа рпшдзара йапшпӏ. Йгӏайауныс йылшитӏ Мухӏамад апшдзара, йымч аквхъахитӏ ауи гӏайырбарныс, ауи зынгьи дгьамайжьастӏ уыжвгӏандзара, ауи дгӏабзазитӏ апшдзара аныс. Архыз атшшарагьи апшдзара йадамыгъапӏ, ауи магӏныта йаму гӏахӏнарбитӏ, згвы йту апшдзара йбзазарала дмысапӏ, багъьата йгӏвыцӏгӏвысагӏара нкъвигитӏ. Багъьата йгӏвыцӏгӏвысагӏара нкъвигумца, дынхитӏ-дынцӏитӏ Агача Мухӏамад, багъьата йгӏвыцӏгӏвыс борчква найырхъумца, чвырхъитӏ ауи дгӏахьымсауа йзаман. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йпоэма Агача Мухӏамад йсуратква йгӏалхӏхыз йыгӏвбахауа ашӏчӏвара. Ауи злалгауа ашӏчӏвара апхъахькӏьала йдгӏагалуаш хӏрадионатракӏ йналахӏыргылуаштӏ. Алитература анйараква радионатра уылалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.